Wih, wadidaw, sudah banyak mainan di sini. Banyak mainan-mainan kendaraan, teman-teman. Yang ini mobil off-road. Wih, ada juga teman-teman, mobil Batman. Wow, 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 ada Tamiya berwarna pink. Wadidaw, ada mobil balap berwarna merah. Wih, yang ini mobil pick up berwarna biru, teman-teman. Ada juga mobil Formula One. Wow, ada motor balap juga, teman-teman. Still leads just fighting off. Leading in the Italian Grand Prix, and at the moment it's Valentino Rossi on the. Wih, teman-teman, ada mobil truk derek. Ada juga mobil truk molen, teman-teman. Wow, ada mobil balap berwarna hijau stabilo. Wih, ada juga mobil pick up berwarna putih. Yang ini teman-teman, mobil balap berwarna biru. Wow, wow, wow. Berwarna biru. Wow, ada pesawat terbang, teman-teman. Wih, ada mobil sedan berwarna putih. Wah, ada mobil truk pasir, teman-teman. Yang ini mobil pick up berwarna merah. Wow, ada mobil sedan berwarna oranye. Wow, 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 ada truk molen lagi, teman-teman. Yang ini teman-teman, mobil truk tangki. Wah, ada truk pasir berwarna putih, teman-teman.
Wih, ada mobil Jeep berwarna merah. Ada juga mobil truk molen, teman-teman. Yang ini mobil damkar. Wah, ada kapal laut juga, teman-teman. Ada motor balap berwarna biru. Ada juga mobil pick up berwarna kuning, teman-teman. Wih, yang ini Tamiya berwarna biru. Ada mobil Formula One, teman-teman. Wih, ada mobil balap berwarna kuning. Wow, ada mobil balap lagi. Kali ini berwarna merah, teman-teman. Wih, teman-teman, ada mobil balap berwarna kuning. Dan ini yang terakhir, mobil balapnya berwarna hijau stabilo, teman-teman. Wih, langsung aja kita mainkan mobil balapnya. Wow. Dan sudah terkumpul di sini, teman-teman, semua mainan-mainannya.